Ассаламу алейкум, жігіттер. Бір қызық көрсетейін. Мынау нефт качать етіп жатыр. Ар жағында нефт качать етіп жатыр. Мына жанның бәрінде нефт качать етіп жатыр. Жолдың түрін қараңдар. Чо там? Тоғаев тигрі. Мына нефтті қараңдар. Қазба байлық жетеді. Жолдың түрі мынандай. Ойбай шешесі. Не болып кетті өзі. Хабиби, welcome to Казахстан болып тұр ғой. Так, я передаю привет всем нефтяникам. Здесь на участке Куст, 97-й бис. Всем привет. Буровая установка. Кантингтон Бич, Лос-Анджелес, Калифорния. Очень неожиданно, конечно. Я думаю, если кто-то хочет перевестись, поработать здесь, во время обеда, я пойду поснимаю попу в бикини. Часов позже. Пишите заявление. Алга, Казахстан.